Útsalan hefst 10. janúar. Taktíkin er í bóði Jóðum Jóð og Djós. Já, komið sæl og gleðilegt nýtt ár. Við flautum til leiks aftur hérna í taktíkinni. Það komið pínu handboltafiðringur í mann styttist í fyrsta leik hjá íslenska landsliðinu á HM og að því tilefni ég komið mjög góðan gest til mín í settið varnar tröllið Sverre Jakobsson. Velkomin. Já, takk fyrir það. Við þekkjum náttúrulega sem handboltakappan en þú byrjar í körfubolta. Já, sko, ég var náttúrulega eins og kannski margir strákar á svona yngri árum var maður í fótboltanum á sömurinn og svo var þetta handbolta og körfubolti semst á vetunar. En ég, hugur minn var svona á mín, svona þegar leið á að fara í körfuna. NBA körfuboltin var þarna mjög vinsæll og ég svona hélt að ég myndi alltaf enda þar. En eins og svo bara koma svona ákveðin hvað segja, moment í lífinu sem verður þess að maður hérna svona fyrir aðra leiðir en maður kannski átti von á. Hæður náttúrulega stærðina með þér hérna í körfuboltanum en hún var líka að skila sér í handboltanum og þannig að þegar Alfreð er að taka eftir þér í þriðja flokki þá tekur hún eftir þér að þú ert stór. Já, bara stór og myndalegur maður. Nei, hérna, ég sem sagt Árni Stefánsson sem var að þjála mig hérna á undan í rauninni, hann svona var mjög mikilvægur á mínum yngri árum og hann náði rosalega miklu úr okkur sem liðið á þessum tíma og hérna við vinnum þarna Íslandsmeistaratitil í fjórðarflokki og það var svona hugarfarsbreyting sem var þess að við kannski náðum svona langt sem hann náði og það var þetta moment sem ég talaði maður sem var svona já ok, nú fer maður handbolta leiðina Svo að meistarlóku K.A. að fá mikla athygli og mikið að gera sig kringum hérna heimkomi Alfreðs og svo framvegis. Þannig að þetta var svona lengið spurning eftir það, hver átt maður myndi fara. Þetta var líka á þessum tíma, þarna máttur þú fara yfir miðuna. Já, maður fór oft yfir miðju. Já, þarna mátti ég fara yfir miðuna og ég veit ekki hvort fólk átt sér á því hvað að tala en það rétt að hérna maður líka í sókninni og maður já var bara að báum hérna vallar hreinlega og skitta hreinlega og ég hafði nú einhver tímann ég sá það í viðtali Guðjón Val hann var að tala að hann hefði myndi vel eftir þessum tíma þegar hann var að spila með þér í sókninni en myndi kannski ekki alltaf mikið eftir að hafa fengið boltann það árið ja það náttúrulega bara lygi ég fannst mér endalaust eitthvað að dæla á hann eða línuna en kannski það var rangt í minni minningu en jú maður hérna spilaði þarna sóknarlega og maður var búinn svo aðrir og vildi setja sín mörk og fagna þeim og ég til dæmis bara hérna mínu fyrstu landsleiki þá skipti ég úr semst að sókninni og fór að spila ekki vörnir þannig að gaman að því en það breytti svona fljótt. En þetta lið eins og talar þetta káalið, þetta var rosalegt lið, Alfreð kemur heim, það eru þarna bikarmeistaratitlar 95 og 6 og svo Íslandsmeistaratitil 98, þetta hefur verið. Já, þetta gullaldalið sem menn tala ennþá Já, þetta var frábær tími. Íslandsmeistaratitillinn kom reyndar 97. En hérna, þetta var tími sem var, já, ógleymanlegur og menn minnast náttúrulega endalaust. Ég kem þarna inn 94 inn í meistaraflokkinn og er þarna, hvað, 16-17 ára og mér fannst bara svo mikill heiður að fá að vera í hópnum og var mjög þakklátur fyrir þann tíma þó maður satt náttúrulega mestnapartinn á bekknum, eins og bara gengur og gerist, þá það bara ákveðin reynsla að fara í gegnum það og spila með mönnum sem maður hefur búin að horfa á í sjónvarpið eða á vellinum ár eftir ár, sko. Og allt einu varst að koma með hliðin á þeim eða að ferðast með þeim eða að ræðum handbolta við þá, sko. Það bara ómyndalegt og eins og segi bara góðsögn í K.A. að vera með Erlingi Kristjáns sinni í öllu þessi ár, sko, sem að vera í K.A. Það náttúrulega reynsla sem hún fær ekki svo öll. Þetta eru margir leikmenn sem hafa áhrif á því þarna á þessum tíma, Árni Stefánsson fyrst, Alfreð og svo Ellingur og þarna undir endan til svona síðustu árin sem Alfreð er að spila, þá spilið þið þarna hlið við hlið, elsti og yngsti leikmaðurinn. Já, það var nú þannig. Maður spilaði þannig í þristunum með Alfreð eða þá hérna Ellingi Kristjáns. Það nú ekki leiðilegt að fá þess að læra mestara sko og taka það með í framtíðina og ég nú oft tala það að maður greiddi alveg gríðarlega á þessum árum og spila með þeim. Þeir kenndi mér alltaf
það sem illa fór. Og ég maður þorði varla að segja neitt á móti. En hérna, en skólinn frábær. Og maður, það eiginlega getur ekki þakkað þeim bara nægilega mikið fyrir það sem þeir lögðu þá í póki fyrir mann, hérna í reynslubankann. Og andrúsloftið þarna upp í K-heimilinu, þetta var nú alveg sérstakt þarna á þessum árum. Já, það var það. Ég man ofta maður mætti í leik og það hérna og labbaði niður stigann og var í búningsklefa sko og þá var bara orðið fullt í salnum oft. Og maður var eiginlega hálf stressaður að fara bara í upphitu sko. Það var mikið af fólki og ungur árum og svona óharnaður og mann fannst þetta svo mikill skóli og eins og ég segja, þetta var einstakur tími. En þú spilar nú með fleiri liðum hérna heima. Þú spilar með KA, nei HK og svo Afturheldingu. Já. Spilaði þar og var bara í námi háskólanum í Háskóla Íslands og spilaði þarna handbolta með og auðvitað læriru af hverju tímabili fyrir sig eitthvað, hverju þjálfara fyrir sig, leikmanni sem að spila með og þetta bara þroska mann líka bara sem leikmann að fara suður og vera ekki alveg þessu venda umhverfi sem var kannski í KA, þú veist, með fjölskyldu, vinnum og öllu fólki sem að þekktir, þannig að þetta eru koma og sannaði upp á nýtt og svo framvegis. Og svo hérna, það var bara, fannst mér skemmtilegt og lærdómsríkt skref líka, svona eftir á hækja. Þú talaði þú ferð að læra líka og það er nú meira í lífinu heldur en bara handbolti og það kemur þannig tímapunktur þar sem að þú ja leggur meiri áherslu á námið heldur en handboltann. Já, það var hérna mér langaði að fara þarna í framhaldsnám og var að fara til Danmörku og alla að spila handbolta þar reyndar. Svo illa fann ég það að áhuginn var bara hreinlega horfinn og ég allan ekki það sterkur að mér langaði að leggja þetta á mig að spila handbolta og vera í náminu. Þannig að ég tek pásu þarna í 2.5 ár og er bara að upplifa svona lífið án boltans og íþrótta og var bara mínu forsendum svona í hinu og þessu. En ég skal alveg viðkjöfna það að það var ekki eins aktíft. Ég bætti nálega á mig og svona og datnir í formi. En já, einbyttum mig bara náminu, kláraði það og svo var svona bara tilvílun eins sem var þess að ég byrjaði aftur í handboltan. Blundaði ekkert í þér þarna að byrja aftur? Þú sástu eitthvað eftir þessir ákvörðunum þegar þú... Nei, eftir árið. Fyrir árið sko, 1.5 ár þá er ég búinn að tala við Róbert Gunnlaugsson sem var þá í Danmörku í Árósum. Hvort ég meinti hún ekki fara að líta á æfingar hjá þeim og sjá bara hvort áhuginn kem aftur og hann talaði þjálfarann og ekkert mál. En þá fekk ég inn í skóli í Bandaríkjum sem skipti nemi og þá þurfti ég að velja hvað braut ég ætla að fara og mér fannst það bara fyrst ég var að taka mig þessa pásu þá gerði þetta bara almennilega. Þannig fór þarna til Bandaríkjanna, kom svolítið til baka, kláraði námið. Og þá fæ ég þetta símtal sem svona breytti öllu sem var frá fram. Það er ákveðin þáttaskil í lífinu, við ætlum að taka smá pásu hér, kíkjum við auglýsingar ekki frá langt, við höldum áfram eftir þær. Útsalan hefst 10. janúar. Taktíkin er í bóði Jóðum Jóð og Djós. Já, við höldum áfram, við hættum hérna áðan, þá varstu komið símtal það að fara að byrja aftur í handboltanum. Já, ég fæ hérna símtal frá fram. Ég er ekki ekki þá að væri Guðmundur Guðmundsson að taka við framliðinu og byrja aftur í þjálfun. Hann tók sér nú líka pásu í svona tíma. Og mitt svar var bara, mjög einfalt, bara nei. Ég var að fara að vinna þarna í Íslandsbanka og sá framtíðina bara öðru ljósi en kannski með handboltan þarna inni. En símtölun eru þarna 2-3 og þá hugsaði með mér, ok, ég hætti kannski ekki á þeim forsendum sem ég vildi á sín tíma þegar ég fór í námið, þannig að fínt kannski að taka bara 1 ár og hérna njóta í botn og svo hætta svo bara. Og þannig að ég ákvað það þarna í lok ágúst þegar ég var að fara flytja heim, ég tek þetta tímabil. Og það náttúrulega fór erfilega stað fyrir mig, bara að maður var ekki til form, ekki maður að spila lengi, en maður þurfti að leggja mikið á sig, en maður fann gleðina og þú veist, maður naut gömul klisja, maður naut bara hverja mínútu og hvers leik, sko, maður leit alltaf á þetta sem síðasta útileikinu, heimaleikinu mútu þessu liði og ferlinum og svona, þannig að þetta var hrikalega gaman, en
svo vel bara gekk þetta óvel til þess að hætta sko aftur. Já, heldur betur, það heldur betur margt sem á eftir að gerast á þínum ferli eftir þessa ákvörun og þið vinnir nú þarna Íslandsmeistara titilinn. Já, vinnum í óvænt þennan titil og ég er valinn þarna á þessu ári líka til að spila með landsliðinu aftur. Alfreð kallar mig í hópinn og ég vinn með þarna inn í byrjunarliðið og fæ atvinnumanna tilbúið frá Gummersbach í Þýskalandi og svona ýmsar viðurkenningar sem ég fekk og þá var rosa erfitt að horfa í spegilinn og segja að ætlar nú að fara hætt aftur eða ætlar ekki að þú veist að reyna að njóta þess aðeins lengur og það náttúrulega var búið að draumur lengi sem ungu strákur að fara í atvinnumennsku og þarna opnaðist gluggi. Ég var hins vegar í mjög góðu starfi og leið þar vel en ég hugsaði með mér ég get örugglega fengið ykkur svona vinnu síðar á listleiðin en það hefur ekkit endilega símtur á Þýskalandi til að fá mig í atvinnumennsku sko. Þannig að nú bara að stökkva á þetta og njóta sem ég svo gerði sko. En það eiginlega útilegt að 10 mánuðum eftir að maður byrjaði aftur að vera komin í þessa stöðu sko. Já, akkurat, eitthvað sem öllum í raun iðkendum íþróttanna dreymir bæði landslið og atvinnumennskan. Já. Hvernig var svona munurinn á þessum liðum, þú veit bæði Íslandsmeistaraliði KA og Fram, svona þú berðir þessi lið saman, eitthvað sem að ja er eins hjá liðunum, eitthvað sem einkennir svona sigurlið? Það einkennir alltaf gríðarlega svona sterk liðsheild. Munurinn kannski var að væntingarnar voru náttúrulega miklu meira KA megin og miklu meira kannski geta innan liðsins. Fram voru ungir strákar og spáði ekki neinu sérstökum árangri. Komu mjög óvænt inn í þetta með þessa spilamennsku en stemningin var gríðilega góð byggja megin sko ef við tölum KA þetta og svo Fram út frá sjálfum er var kannski hlutur mér í Fram miklu, miklu starra heldur en nokkuð tíma var þarna í KA en að vinna byggar og titil er alltaf reikalega ljótt. sama hvað þú ert svona í kókunaröðinni í liðinu, þá er byggarinn það. Þetta er svona þessi víma, þetta sem langar alltaf upplifa aftur, aftur, aftur. Það verður aldrei þreytt. Það verður aldrei þreytt, aldrei þreytt. Svo er líka náttúrulega hellis munur á því að fara frá íslensku liðið og út eins og til Gummersbach, öll umgjörð og allt lítur hafa verið allt öðru sig. Já, þetta var stórt stökk og var erfitt fyrir mig fyrsta því ég hef aldrei, já, síðustu 3 ár ekki tekið þátt í undirbúningstímabili. Svo bara á fyrstu vikunni sko hlaupum þarna einhverja 94,3 kílómetra manni sko og það bara skrokkurinn bara kattu komin út í núna sko. Það áttu ekki voru í skrifstofustarfinu og ekki þessi rugli. Þannig að það tók á og líka með svona fann aðeins fyrir því og ég fekk svona smámisli hér og þar og var svolítið í burtu svona fyrstu 3 mánuðina. Það er nú heldur ekki gott þegar komið nýr í svona lið að vera bara í burtu vegna meiðsla en sem betur fer eftir að ég fer hérna í aðgerð, slít liðbönd fyrir aðgerð, þá hérna átti ég bara ekki í neinum mislum eftir það. Umgjörðin, allt önnur á sjálfsögðu, það er hérna, þetta er alltaf vinnaðin, en það er alltaf miklu starra í kringum þetta, meiri pressa og svo framins. En þegar þú ferði það að spila allt henni með liði sem er með 2 heimavelli og annar tekur 20.000 manns, út í rétt ímynd að maður er hérna hljópan inn á fyrsta skipti hvað maður sko maður fekk alls konar fyrirhildu á og svona lýsi maður og bara hugsaði maður vá, þú veist, njóttu og bara vá, hvað maður elska sporti sko, hvað er að gefa manni. Akkurat. En svo na, ímyndin af atvinnumennsku, maður er yfirleitt hugsaður já, glamúr, sportbíla, peninga, hvernig það, ertu ennþá að telja seðlana frá þessum tíma? Nei, ég bara það eru búni sko. Nei, það er ekki handbolti núna ekki í þeim klassa eins og kannski í fótboltinn en auðvitað hafði maður bara ágætt og naut lífsins gríðarlega mjög svona mörguleiti fjölskylduvænt. Þegar vinnutíminn er þannig, þú veist, þú ert á morgunæfingum og kvöldæfingum og þess og milli getur bara rauninni já, bara notið lífsins. En ég var kannski ekki í þessu út af peningunum en þú veist, við höfum það fínt og lífið var gott og bara frábært að spila handbolta og geta sagt að þessi hérna starfið sko. Það er hérna bara forréttindi. Og eins og ég segi að ég stóð þarna í höllinni í Köln sem það var okkar annar heimavöllu þá og við fengum að meðaltali það árið, til fyrsta árið, 17.500 manns. Þú veist, það er alveg, þú setur ekki alveg vermið á það sko. Nei, nei.
Þarna þú ert ekki að flækja mikið málin, Alfreð Gíslason þarna þjálfarinn þinn í Gumbelsbak. Þarna ertu orðinn bara varna maður og einhvers staðar heyrði ég að þarna hefði bannaðar að fara við miðjuna eins og tölum í upphafi og menn hefur hreinlega verið skammaðir ef þeir hefðu sent á þig boltann og þeir slýsast yfir miðjuna. Ég skil ekki, ég sé alltaf skoraði þig loksins boltann. En það var einhvern veginn þannig og hérna, þetta sé skemmtilega sögu að því. En mitt hlutverk var já fyrst og fremst að stjórna vörninni og vera svona leiðtogi varnar. Eins og það kallaði í Þýskalandi og Abwehr Chef þýsku orði og því hlutur ég tók ég náttúrulega bara mjög alvarlega en í því fólst ekki einhver kunnátt á kerfum eða að hlaupa mikið fram og senna einhver hlutur og þar því miður. En það svo annað lið sem þú eftir að spila með þarna út til líka, Grossvaldstad. Munurinn á þessum tveimur, Gummisbakk og Grossvaldstad? Hann er raun ekki það mikil, þetta er sögufræði lið í Þýskalandi. Og með mikla sögu og hérna svona umhverfið kannski svipað litlum bæjum og svona die hard aðdáendur í kringum liðin öllum sem spilum í Grossvaldstad sekur reyndar ferra hérna áhorfendur það svona 4500 eða fullt og en rosalega svona flott umhverfi fjölskylduvænt umhverfi og flottur klúbbur með góð gildi. Og þarna var líka hlutverk miklu stærra. Ég verði þarna þegar líður á fyrirliði liðsins og svona á að vera svona andlit þess líka út af við og það var ekkert leiðlegt fyrir ekoði sko. Það skiluðu, þú veist, það er hérna bara að gefa manni sjálfstraust og maður hérna naut þess tíma kannski líka enn betur sko. Þetta var ég þar í góðan tíma og leið mjög vel. Tökum við smá pásu hérna, kíkjum aftur yfir í auglýsingar og myndum okkur í síðasta leikluta eftir þær. Útsalan hefst 10. janúar. Taktíkin er í bóði Jóðum Jóð og Djós. Já, við höldum áfram síðasti leikluti hér. Sverri, þarna við erum búin að tala atvinnumennskuna. Tölum aðeins um landsliðið, 182 leikir, 27 mörk, silfur á olympíuleikum, brons á EM. Þetta er nú ekki ónýtt. Nei, þetta er, ég er bara stoltur af þessu og fyrst ég bara emi að vera það. Tími landsliðinu var bara hrikalega skemmtilegur. Ég kem þarna inn þegar liðið er að það er orðin ákveðin kynslóðskipti þá og átti svo sem aldrei vonaði að eftir, ég sést, valið hann í landsliði 98 til 99, spila einhverja 12-14 leiki og svo eftir það átti ég svo sem aldrei vona að reyma eitthvað á mig, einhverja landsliði sko. Svo kemur það eins og koma inn á aðan, mjög óvænt. Og maður tók svo bara aldrei sem sjálfgefnum hlut að vera í landsliðinu. Það er svona hlutið að bara hugafærinu að fara í landsliðsverkinu og sanna sig bara alltaf aftur. Þá heldur það á tánum og vera þakkláttur að vera hluti að þeirri heilt. En það, eins og segja, þessi tími var alveg magnaður. Svo gullaldarlið hjá KA og við erum að tala íslensmeistaralið hjá Fram. Við erum að tala þannig að sigursælasta íslenska landsliði í handboltanum. Ertu svona heppin alltaf með það sem við spila með eða getum við ekki gefið þér smá kredit fyrir þetta? Já, sjálfsögum ég hérna bara allir sem er hluti af eitthvað svona liðsheild þegar vera að setja eitthvað í pukkið og við höfum oft sagt að sko að hluta því að sem var til þess kannski að landsliði náði að þessum árangum sem það kom inn á það voru flesti bara sáttir við það hlutverk sem þeir höfðu innan landsliðsins og þekktu á það hlutverk. Það var ekki engin í fílu, það var engin í þú veist, þannig að það kom alltaf einhverju svona árangstraðin en það var aldrei eitthvað svona sem slétti svona major sem kom upp á menn bara vissu þetta mitt hlutverk, ég ætla að sinna því eins og ég vil geta, þannig að púslin bara röðust hrikalega vel saman og það var aldrei hérna einhver fíla eða menni voru eitthvað að ergja sig út í hitt og þetta sko, þá var það bara leist og það var, þannig að ég tel mig hafa allan átt þannig að einn hlut af þessu púsli og til þess að það gengi upp. Og nú eru nú ekki fjölmenn þjóð og náð svona árangri, það hlýtur að þurfa eitthvað aðeins meira heldur en bara að getu í íþróttinni, það er eitthvað hugafar og einhver andið þarna líka til staðar. Já, ég meina, menn tala oft um þess að íslensku geðviki og ég held að við höfum alltaf að ná þenni upp þegar á reyndi.
Það bara hugafærið, það hérna, hvað þetta tilbúin, þú sem leikmaður og við þá sem liðið bara berum ábyrgð á eigin hugafæri í leikjörðum og það var gerð rannsókn á til dæmis bara Ólympíuleikunum 2008. Hvernig hérna hugafar og líkamstjáning hefur komið fram hjá mismunandi liðum sem tók þátt í hérna keppninni. Og við vorum það efsti sko og þá var mælt, þú veist, hversu oft við vorum að sýna hérna öskur eða five-five eða slája bil og rassinn og félagunum við liðinaður eða snúa sig við og gefa hérna markmannunum svolítið, þú veist, hérna hnefann og svo framins. Og við skorum langhæst þar og henda sér á boltan og allt þetta sko. Þannig að ég, eins og segið, ég held að þetta er þetta auka sem við höfum og svo ég oft nefnt sko að maður verður ekki eitthvað ríkur á að vera í landslið, sko. Þú veist, þú ert ekki að fá ykkur peningagreiðslur fyrir það að taka þátt í svona verkefni sem mörg önnur landslið að gera. Og þannig að við erum svolítið að vera hérna bara, þú veist, það hjarta, sko, sem slæðir og stoltið að fá að vera í landsliðinu. Og hugsalega er þetta að segja það menn, já, er það ekki eitthvað klysja, en ég held ekki að því maður er líka hvernig aðri leikmenn tala í öðrum landsliðum. Og þá öfundar okkur stundum að þessu, sko. Það er stundum líka bara að vera að fara í verkefni til að ná í tjekkan, sko. Ég vorum ekki að því. Nei. En er þetta ekki ymmitt skilabóin sem við sendum landsliðinu sem á leiðin núna á HM? Jú, það bara taka þetta með sér. Ég veit alveg að Guðmund mun koma inn á þetta og hann ætlar að kalla þetta fram og hann mun á því. En ef við pælum í svona yngri iðkendu núna í íþróttinni, þú ert búin að upplifa þetta allt saman einhvern veginn, allt sem að ungum iðkenda dreymir um. Já. Hvaða ráð sendiru leikmönnum? Og bara líka hvaða eiginleikar þarf maður að hafa til þess að ná svona langt? Sko, þú getur æft, þú auðvitað þarft að æfa þig og fara í gegnum sömu rútinu aftur og aftur til að fullkomna og sem handbolta maður. En ég legg bara oftast þegar ég spurra ykkur svona mikla áherslu á það að menn hugað hugafæri, sko. Hugafæri er svo gríðarlega mikilvægt, maður finnur það til dæmis bara þegar maður fór í atvinnum, sko, hvað, þá ertu svolítið einn og það er enginn að fara að leiða þig áfram, sko. Og þjálfanin fer í gegnum taktíkar og hann fer í gegnum hitt og þetta, en þú ber ábyrgð á ein hugafæri á æfingum, í leikjum og annað og menn skynja það ef það er ekki rétt staðar, þá er einu ferði bara, þú veist, þá þarf að fara einhver aðra leiðir. En ég myndi segja að hugafar og vinnusemi, það bara er ekkert sem þú getur, ég til mig aldrei hafa verið kannski þetta mesta talent sem til var eitthvað í handbolta, ja, en ég fekk allan að vinnusemi og metnað og sem ég tengi bara við ákveðu hugafar, þú veist, bara drifkraftin að vilja fara lengra og lengra og ná lengra og tjekki bóksi markmið og annað og það til ég vera bara mjög stóran og mikilvæg neðarleika. En við höfum ekki gleyma því að þú ert ekki bara leikmaður, þú ert líka þjálfari og þú tekur við Akureyri handboltafélagi og kemur þeim upp í Ólífsdeildina en núna ákveðin þáttaskil þar líka. Já, það er hérna, svona heimur íþróttana, það er hérna, það getur ýmislegt komið upp á og gerst, komið upp á bara hérna eins og svona tilvik að hérna, menn eru dregnir, dreginn, ekki, og þú veist, Ertu sáttur við þessa ákvörðun, Akureyrar, að skipta þjálfara? Nei, ég væri nú að ljúga þér ef hérna, ég var að segja það. Ég hefði vilja klára þetta tímabil og hérna, svona, halda áfram þeirri vinnu sem fari í, en svona er lífið nú í handboltanum og í sporti bara almennt. Hérna, það er bara þannig að Ég og Mourinho þurftum að taka bókan okkar í desember og það við setur. Og þetta á þessum tímapunkti líka með tímabili, það nú væntanlega verið eitthvað ákveðið plan sem við kannski vilja allavega klára tímabili? Já, eins og segja, ég vilja klára tímabili, mér fannst því bara að vera rétt í leið og maður þykir nú afskalega væntum þess að stráka og svona framvegis, þannig að það var svona, já, eins og segja, mér langaði ekki að hætta en Þú veist, eins og ég segi, menn hafa bara rétt á sínu skoðunum og menn hafa rétt á að gera þetta. Þú veist, það er engin heilagur í þessu og þetta var niðurstaða og ég bara þarf að taka henni og svo bara sjáum við hvort ykkur önnutækveri komið fram allinu. Hvernig það sestu núna inn í bankan eða sjáum við þið aftur þjálfa eitthvað annað lið? Bankinn er náttúrulega nú 1, 2 og 3 og hérna, það líður mér afskaplega vel í góðu fólki og góðum vinnustað en
ég með þetta handbolta hálfpartinn gen í mér eða þú veist það er ég vil tengjast honum eitthvað áfram og hvort maður sé á sama stigi, ég veit það ekki, mér langar að þjálfa áfram, mér finnst gaman að þjálfa, ég er gaman að þeim, ég vissi ég hafa mikið að gefa og en hvað býður framtíðin skutt sér, ég veit það ekki, það er hérna, við skulum bara láta þetta svona aðeins fjara út á árið og sjá bara hvort eitthvað kom upp, en hérna, eitthvað ég hef lært í gegnum handboltan, þá aldrei að hérna gera ráð fyrir neina, þegar eins og ég segi, ég var ekkert að fara í handbolta fyrir ekki mörgum árum síðan og síðan það hefur líður verið svolítið handbolti, þannig að við skulum bara sjá til. Maður heyrir á þér að það er eitthvað sem langar til að skila áfram að þér til yngri handboltamanna, sjáum við því jafnvel hjá yngri flokkum. Já, ég hefði bara gaman að því, sko. Ég hef verið í unglingaþjálfun og bara yngri flokkaþjálfun líka áður og hafði rosalega gaman að því. Og hvort það sé, þú veist, alveg niður í læstastigi eða þriðja auðurliðin eru núna komin og svo framvegis. Það er hérna margt í boði og það er hérna og margir möguleikar og ég, maður bara opinn fyrir öllu. Maður aldrei segja nei fyrirfram við neinu. Ein spurning sem þjálfari, nú þjálfari Akureyri handboltafélags, þurftir að mæta KA í Olísdeildinni núna tvisvar. Áhorfendur sem köttuðu áfram einu sinni en voru á móti þér núna, hvernig var það? Það er náttúrulega bara eðlilegast í heimi. Eins og maður segir, sko, maður getur átt sína vinni og kunningja utan vallar, sko, en þú veist, þegar þessar 60 mínútur byrja, sko, þá áttu bara þína vinni sem verið þínir leikmenn og þinn hópur og þá þeir sem eru að kvötið áfram að skilur og svo það er bara, þú veist, svo eðlilegt og það er eins og hérna öllum þeir leikjum sem við spilum að þekki nú alla þjálfara eiginlega í deildinu mjög vel, tala við að jafnvel á milli leikja og anna og bera saman svona alls svona hugmyndir. En hérna, eins og hérna, Patti sagði við mig þegar ég talaði hann á Selfossi um daginn og við rednum sér og svo sagði hann, þú veist að bara núna komið 60 mínútur sem við erum ekki vinir. En við skulum faðmast eftir leik síðan aftur. Þú veist, þetta er bara svona lýsandi. Svona í sportið? Svona í sportið og hérna, svo lýst á það að vera. Og annað væri bara óðalegt. Með hvað liði heldurðu núna í bænum, KA eða Akureyri, það er kannski óþægilegasta spurning í heimi? Ég held bara með handbolta. Það er bara þannig og ég vil bara öllum gangi vel í sínu sporti og enga ástæða til annars. Og við höldum með handboltanum núna, og það háum að byrja og við þurfum að sitja sveittir fyrir framan sjónvarpið og fylgjast með því. Já, það er hérna, ég er bara gríðlega smettur og tel bara niður og ég veit alveg hvernig ég hafa með fyrir þessa leiki og hérna, þannig ég þarf að vera undirbúinn. Og komið svolítið reynsla á það að þurfa að sitja og fylgjast með í sjónvarpinu? Já, eins og segi hérna, þegar ég sá leikina fyrst eftir að hætti í landsliðinu, sko, var ég alveg með svakalega krika undir höndunum og sveitur og hálf ógeðslegu, sko. Bara eins og ég er nánast tekið átt í leiknum. Þegar maður tengdi svo vel við liðið og leikmenn og annað, það er endara aðeins minkað, en ég held að það verður alltaf ákveðin taug til landslýsins. Þegar þú þekkir umhverfið, þú þekkir vinnuna og allt þetta, þannig að það verður auðvitað leikur póllur hana. Eftir hvernig einasta leik áfram. Og kannski kveikir þessa bakteríu sem þarf til þess að koma, já, þeir afturinn á völlin sem þjálfara. Þetta er óútreiknanlegt sport. Já, þetta er óútreiknanlegt sport og býr upp marga möguleika. Þeir gefa manni margt og maður er óendanlega þakklátur fyrir já, allt sem handboltinn hefur gefa manni. Takk kærlega fyrir spjallið, Sverri, og þessa innsýn í handboltann og þitt líf. Já, takk sem leis. Og það gengur áhorfendur fyrir áhorfið þennan fyrsta þátt á árinu 2019. Við höldum áfram vikulega. Fylgist með. Útsalan hefst 10. janúar. Taktíkin í boði Jóðum Jóð og Djós.